Naaiv se 1617 wuov pin sou ninh nyei zaang naaiv ga'ndiev. Da'yietv zaang da'yietv yiemc, jiez gorn waac. Yie, Baulo, zoux gong-zoh maiv zeiz baamh mienh paaiv yie zoux fai orn yie zoux, se Yesu Giduc caux Yesu Giduc daic mingh bun ninh nangh daaih nyei Zaangc Diex Tin-Hungh paaiv yie zoux. Da'nyeic yiemc, yie caux yiem naaiv nyei gorx-youz fiev fienx bun meih mbuo Gaa^laa^tie Saengv nyei zuangx jiu-baang. Da'faam yiemc, tov mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh caux Ziouv Yesu Giduc ceix en, ceix baengh orn bun meih mbuo. Da'feix yiemc, Giduc weic mbuo nyei zuiz siev ninh ganh nyei maengc weic njoux mbuo leih ndutv naaiv hiuang orqv nyei lungh ndiev. Naaiv se ei mbuo nyei Die Tin-Hungh nyei za'eix. Oix zuqc yietc liuz ceng Tin-Hungh taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Norm hoc dauh gorngv zien kuv fienx maaih nduqc nyungc hnangv. Da'luoqc yiemc, yie mbuoqc horngh haic meih mbuo guangc longc Giduc nyei en heuc meih mbuo daaih wuov dauh ndongc. Naaic siepv aengx mingh ganh nyungc, gan ganh nyungc kuv fienx. Da'cietv yiemc, zungv maiv maaih ganh nyungc kuv fienx. Yie hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc maaih deix mienh jiu lunc meih mbuo yaac oix goiv pien Giduc nyei kuv fienx. Da'betv yiemc, maiv gunv yie mbuo fai yiem tin-dorngh daaih nyei fin-mienh zunh ganh nyungc kuv fienx maiv hnangv yie mbuo zunh bun meih mbuo wuov deix wuov nyungc kuv fienx nor, bun ninh zuqc zioux aqv. Yie mbuo zungv gorngv jiex nyei. Ih zanc yie aengx gorngv nzunc, se gorngv haaix dauh zunh ganh nyungc kuv fienx bun meih mbuo muangx maiv hnangv meih mbuo zinh ndaangc zipv wuov nyungc kuv fienx nor, tov bun wuov dauh zuqc zioux aqv. Yie hnangv naaiv nor gorngv se oix duqv mienh ceng yie fai oix bun Tin-Hungh ceng? Yie oix zoux bun mienh a'hneiv yie fai? Se gorngv yie corc oix zoux bun mienh a'hneiv nor, yie ziouc maiv zuqc Giduc nyei bou, maiv zeiz Giduc nyei bou. Tin-Hungh paaiv Baulo zoux gong-zoh. Gorx-youz aac, yie oix meih mbuo hiuv duqv yie zunh nyei kuv fienx se maiv zeiz baamh mienh hnamv cuotv daaih nyei kuv fienx. Naaiv kuv fienx Yie maiv zeiz yiem haaix laanh mienh zipv daaih, yaac maiv zeiz mienh njaaux. Yie se Yesu Giduc ganh laauc yaangh bun yie. Meih mbuo haiz jiex yie zinh ndaangc gan longx Yiutai Mienh sienx nyei jauv wuov zanc, yie maiv nyaangc zingh hoic Tin-Hungh nyei jiu-baang, oix mietc nzengc jiu-baang. Caux yie dongh baan Yiutai Mienh ei Yiutai Mienh sienx nyei jauv, yie gauh bieqc bouc jiex yaac gauh jorm hnyouv jiex. Gan ong-taaix mbuo nyei ei-douh. Mv baac yie maiv gaengh cuotv seix wuov zanc, Tin-Hungh ginv yie daaih yaac ei ninh nyei eix, en heuc yie fu-sux ninh. Ninh a'hneiv zorqv ninh nyei Dorn laauc yaangh weic bun yie. Zunh ninh nyei Dorn nyei kuv fienx bun maanc fingx. Janx muangx wuov zanc yie maiv caux haaix dauh baamh mienh caangh laangh. Yie yaac maiv mingh Ye^lu^saa^lem Zingh lorz dongh zoux gong-zoh ndaangc yie wuov deix. Yie siepv-siepv nyei mingh Aa^laa^mbie Deic-Bung, nqa'haav aengx nzuonx Ndaa^maa^gatc Zingh. Jiex liuz buo hnyangx, yie cingx daaih mingh Ye^lu^saa^lem Zingh lorz Bide yaac caux ninh yiem wuov 15 hnoi. Mv baac cuotv liuz Ziouv nyei youz, Yaagorpc, yie maiv buatc ganh dauh gong-zoh aqv. Yie dorng jienv Tin-Hungh mbuox meih mbuo, yie fiev naaiv deix waac se zien nyei, yie maiv gorngv-baeqc. Nqa'haav yie aengx mingh Silie caux Si^li^sie Deic-Bung deic nyei horngc zaangc. Wuov zanc yiem Yu^ndie Saengv zuangx jiu-baang nyei Giduc Mienh maiv buatc jiex yie. Ninh mbuo kungx haiz mienh gorngv zinh ndaangc zoux doqc yie mbuo wuov dauh, ih zanc ninh zunh mbuox mienh sienx dongh zinh ndaangc ninh zoux doqc oix mietc nyei doz-leiz. Hnangv naaic ninh mbuo weic yie caux yie ceng Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.